Re·bae ia chinga da·o Deobanona sokbaenga, ia chinga kosakgipa ia ka·mao na·tok bang·gipaona sokbajok. Indakemna chinga ia chingni groupni manderang ia skang sokbagiparang bang·ade bang·achim, ia mikkangchini, ia ki·sangchini re·bagiparang sokbakujaenga. Indakemna iano butterfly-rang bang·a. Butterfly-ba orange color, apsan color dakgipan dakgipa bang·a. Iano niatna man·gen, iano photo ka·tongjok gimikan, indakemna chinga da·o ka·machina joljol re·anggen. Me·pilipni bilara bol bijak ga·akagitarang nikpila. Ia me·pilip. Silaba silaha. Dakbia apsan color-rang bang·a. Ia. Jak mesokato rim·na amon hatpilja. Jak donaton. Ia. Come on, come on, come on, come on. Gimikan ritu ritu i·batokengjok, jrak jrak. Sak 29 donga chinga i·bagipade. Mitamrangde neng·emna i·bajok, ia sokbagipa gimik ian i·batokenga kosakchi. Ian chingni guide. Oh, okay, okay. Ia, wow! Ga·sujok na·tokni bang·ara. Dal·aba donga mo na·tok? Ira mai na·tok? Ha? Pagla? Aya, ga·sujok. Oi, cha·ani ra·bama? Pagla na·tok? Pagla mingani? Nangko baita mang ma·baka? Nangko ma·baka ma? Ma·baka, sakgipinni galdapgipa ikiba. Ayo. Kenani kentok dagon. Wow, na·tokni bang·ara. Deoban an·sengan. Deoban an·sengan. Ia, chopiaba sokbajok. Sokbajok. Deka? Ia che kalatbo. Singdul cha·ani on·enga an·tangni chips ra·bakgipako na·tokna. Baitamang ruat ma·bakma nangkora? Only four. Four. Kendi kentokjama nang·ma apsan bakmarangara? Somebody skin. Oh. Na·tokan ga·su man·chakode. Dal·aba dongade dongamo ning·a chokatjaengamo. Ayo, nakpile bang·bebema me·pilepa ian apsan color-ara hap. Orange color-ara. Orange Deobanona sokaha, ianona chi jokoni mingbani. Ia rong·kolrangba donga. Ia ka·machinan chi tangsek gilgrika tu·aba tu·aide. Baita feet-rang ong·gen iara? Ha? Feet 5-rangde ong·gen. Feet 5-rangde ong·gena ia guide aganenga chiko. Dakpile tangsimina sila. Ha? Feet 5 batgen. Rong·terangko nikade nikchakamo. Ia rong·te indake, rong·te ia indake dongani ong·banide dongjama? Rong·te ia a·kol dakani ong·bani dongja. Itihas. Maibarang dakakon ia. Ge·gittam mancha a·kol donga ia. Maiba chi ringna a·kol chu·a dakena. Ide mikka bitchima ma chi mancha iara? Mikka bitchimo. Ian Deobanni ia chini rikamo a·kolrangni nike donganiko nikna gita man·gen. Ian chini a·sam a·samo dake krong dake sila sila donga. Ha? Ia ka·mao chi nikenggipara meter 20-rangni gita ro·gena, indakemna chingna guide aganenga. Ua kosakchi jokongipaoni ia ka·machina. Chinga da·o joljol ong·a nange nigen meter 20-rangni gita ro·ana ia. Neng·ama neng·ja ise? Neng·jaenga, da·o neng·ja. Chiko nike an·seng namai jokmo? Oe. Aro chinga da·o ong·o nange nikugen. Ka·machina, je donga toktokko chinga bon·e rokena nisanggenmo. Deobanni rama namen ga·nangja, rimilaba rimila wachiode. Ia, tang·srotaia. Simsake i·bana gita nanga. Ka·silsina nanga, indakemna riking riking dakgipako iao namen simsakbatna nanga. Feet 5 ba 6-rangni gita chu·a dokona. Chi jrona changgijagiparangde neng·nikaniko man·gen. Ia dake a·dariko i·na nangane. Ka·sapae name dake niangpabo. Gijagipa ramarangko ka·silsinba doke an·tangtangna simsakemna. Dal·giminrang ong·animin bisong an·tangtangna simsaknade changgenga. ka·nangbebejamo ramaan. Indakpile rimil·aming ia giltedeko i·na nanga. Oe. Chinga Deobanona sokbajok. Ian asol mancha Deobanni ong·baanide iano ong·ade ong·enga. Ian ban ka·gira dakajokona. Deo ingipa mite saksa dongana. Mite ba mande skangni somoio egina iako ban ka·ana. Iako ka·ani miksonganio maini gimin ka·akode namede uiade dongjajokkon. Ronggrikangni gita chel·gipako chinga i·baimina da·ode ia ki·tikona sokbajok. Chibak, kosak chibak. Egina chinga ia da·ode ka·maona sokbaha. Chini gitade uchi re·batenggipaoni ia wari be·raran meter 100-rangni gita ong·gen. Ba batgen mo? Ba batgen. Uni ning·ao ia dam-raran meter 20-rangni batgen. Meter 20, 40-rangan ong·egen ian dam-a. Iangi nigen mo, meter 40-rang ong·e ka·gipako chingni chanchiani gitasa. Iangi nigen da·o chinga a·bachengjok. Ian chi mikkarang ga·akchakani ba chi wachi dal·chakani chi joksretani, dake brete ba a·kol dake donganiko nikna gita man·gen ian. Rikkep rikkep dake mingna a·kol dakerang dongenga. Iano mikka bitchi ga·akchake mingnaba skonge donganikoba nikna gita man·enga. Iano. Oi! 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 Ichide iangna man·jaba mo? Oi. Ichi? Ia chibakba a·dare a·dram daka. Chirang joksolbaenga, ringrotbaenga, tingtotbaenga. Solbaenga. Ia me·pilip, ia kosakchi donggipa me·piliprangde namen dingtanga, orange colour ba pink colour daka. Ua kosakchibak donggipade nikgipara iano, da·o ia a·dramni sambao donggiparangde me·piliprangba dingtangska. Rimite ba gipoke, ua apsan ge·gni colour-o nangdimemina dingtanga. Sila, ada srirangba bang·ainode. Nang·ni experience, Deobanni? Aia, on·mani nikaha ne. Aia, on·mani nikaha. Dakpile Isol an·tangni bilko an·chingni A·chik a·songo donaha mo. Nikna aia, on·mani nikaha aro an·senga. Na·ara, nang·ni experience-ra? Ian Deoban, ia skango Deo rajani ka·gipa ban ong·a. Demina iako da·o mikkangchi nike, mandeni gisiko salna man·a. Dingtangata. Angni gisikoba ia biapko nikon dingtanganiko man·a maina. Gisikni apsawaniko, katchaaniko. Oe. Man·a. Oe. Baita meter-rangni ong·gen nang·ni i·baanio? Ia Deobanchi ia kapenggipa, ia chini. Ia kapenggipa meter, angni chanchichipani gita meter 120 ba 15-rang ong·gen. Acha, acha. Mai ka·gipa bon·chakgipaona ia ku·mangona chinga sokbaha. Ina jekai an·chingni da·o maibao nikenggipa dam-rango kaga dakemna, chi dam kaga dakemna iaba ong·telaigipa bakan dike donga. Skangni raja ba mite Deo ingipa kaa ine agana. Nikemna ia a·kol jatchio silbong tekangna donga, dake a·kol donga dake donga. Ian chingni agananiko knarikenbani gita ong·naba krae nika. Ong·aba ong·bebeako ineba anga chanchia. Gapa ka·mao ong·gonbajok gimikan da·ode ina chinga augen chi tangsekgipa, au chibokaba chiboka. Ia chibokaba chiboksa riming ia boto. Oi. Ia chibokana ia. Nikemna chinga ino da·o augen, ia chini jokbagipa ia kosakchiba. Ia a·kol dake jokon ka·mao chinga iano augen. Iano. An·sengbebea Deoban, na·simangba re·bae nibo, chingade an·sengen ia kulani gongari gongjaengjok, ineba chinga somoi ong·tode iano nangaigen. Na·ba augenma? Chinga gimikan da·ode augen. Nikna chinga video-ko donemna au chinga iano, bye bye. Buga ranirang, buga rani. Bano aui miksi chironge fresh ong·e i·baengaha. Knirangan ran·kuja au, au nin. Gimikan aotokaide aojakon. Jawarangni, chingni sugunge aoba bide aojana. Aoa bang·a. Aoa, aoa mo? Chinga an·sengjok mo. Sa da·ode iang pil·engjok, ia da·ode. Ua Dioba ban ka·gipaoni chinga kosakona dobapil·a, ia kosako. Chi dokon ba·gipaoni. Oi! Ia nabe, china, ia nabe. Ni sepang donge ka·aibo. Kenmani nika ia. Dakpile chu·gipa a·bri ong·ani gimin. Ia. A·kuang chu·ani gimin ia kenna. Namaba namja, chi jruna man·ja ong·ode. Kennaba nanga. Degina ian Diobanni video-de ong·aijok. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.